Seguimos con más clases de guaraní. Gracias por ir viendo mis videos y así mejorar tu aprendizaje. Y vamos a ver la forma que quisieron en la encuesta de YouTube que me dejaron para lo que más porcentaje tenía, entonces estoy haciendo eso. Ko'ápe aiméma nde rógape. Ahora yo estoy en tu casa. Roha'arõma jaha hag̃ua. Te estoy esperando para irnos. Nde sy rógape. En la casa de tu mamá. Ag̃uahẽpotaitéma, ambyatýta che ao. Ya estoy por llegar, voy a juntar mi ropa. Ha jaháma. Y nos vamos. Che sy he'i chéve ojapótaha, Mi mamá me dijo que va a hacer vori vori ryguasu casero ndive. Vori vori con gallina casera. Ja'u hag̃ua, upéva koheterei. Para comer, eso es muy rico. Che agueraháta vino ha coca. Yo voy a llevar vino y coca. Ja'umi hag̃ua. Para tomar algo. Ahora voy a leer en guaraní y luego toda la parte de castellano. Ko'ápe aiméma nde rógape. Roha'arõma jaha hag̃ua nde sy rógape. Ag̃uahẽpotaitéma, ambyatýta che ao ha jaháma. Che sy he'i chéve ojapótaha vori vori ryguasu casero ndive, ja'u hag̃ua, upéva koheterei. Che agueraháta vino ha coca ja'umi hag̃ua. Ahora yo estoy en tu casa, te voy, te estoy esperando para irnos. En la casa de tu mamá. Yo estoy por llegar. Voy a juntar mi ropa y nos vamos. Mi mamá me dijo que va a hacer bori bori con gallina casera para comer. Eso es muy rico. Yo voy a llevar vino y coca para tomar algo. Muy pronto estaré alzando más videos. Aguyje.